Oo, pero mas light sa Happy 3 months, Uno. With baking mama. Yun o. Stitch daw. Stitch. Kada day din. Glow na joke. Day 1 ng skincare. You know. Gagalit to. No, Barbie ko pa. Ito, abangan no. Abangan pa. Susunod. Susunod. Oh. Ano kayo yung team ni ate? Siyempre, kung ano yung mga team mo. Ano pa? Hindi mo lang may just to. Alin? Oo, hindi na. Paligid ang lalim. Bakit kita may lahat? I am 3 months old. Wala natin braso mo. Wala yung pala yung ilaw. Nakupuno. Wala na, ayaw umilaw. Ayun. Ayun na, wow. Una. Hey. Saan tingin? Tingin? Ang pogi ng anak ko. Yan. Ayan, ang pogi. Sige, click mo. Ang pogi ng anak ko. Happy birthday. Ay, Melanie. Anay, birthday girl oh. 42 years old. Ito, salbahing dog. Aray, tingnan nyo. Gano'n ka salbahe. Happy birthday, Melanie. BFF ni ano. You know. Dali, maubos na. Ano po? Uy, sarap. Happy birthday, Chun-Li! Charis. Happy birthday. Oh, sige, ulit. Electric fan. Electric fan. Happy birthday. Ay, video na lang. Video. Happy birthday, Nene. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Chun-Li. Blow, wish. Oy, di nag-wish. Ano wish mo? Makahanap ng katulong si Lola Min. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-shashabu. Charis. I love you, Chini. King. Bye-bye. Happy birthday, Melanie, and happy 3 months, Uno. Bye-bye. Ay. Bye-bye na.